Lamul Fatihah. Lamul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan li Rabbin khassana bi Muhammadin wa anqadhana min dhulmatil jahli wad dayajiri. Alhamdulillahilladzi hadana bi'amdihi al-muhtari man da'ana ilaihi bil idni wa qad nadana labbaika ya man dhallana wa hadana. Wa sallallahu wa sallam baraka alaihi wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratal muhtarami wal mukarrami, para alim, para ulama, wabil khusus dumateng Syekhinal Kiram Rama Kyai Haji Maimun Thaha wa ahli ingkang kula takdimi, lan dumateng rencang-rencang santri al-fala ingkang kula sayangi lan kula hormati, lan dumateng sedanten ingkang hadir teng majelis niki ingkang kula hormati ugi. Ganti awal sangat monggo kita nyosaken rasa syukur kita ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kalian wasan alhamdulillah, lan mugi-mugi salawat serta salam tetap kunjung ten ngarsanipun baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barake pada rasa syukur kita lan salat takdim punika dadosaken kita dados kalanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang selalu pikantuk hidayah maghfirah mananipun Allah lan kebenaringan syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Saderenge kula wali ngaos perlu disemerti mbok bele kawontenan kula teng mriki mboten niat ngguri panjenengan sedaya tapi sami-sami niat ngaos. Bismillahirrahmanirrahim. Judul sing kula pendet teng ngaos wonten niki nggih punika menjaga lisan dari menyakiti perasaan orang lain. Menjaga lisan dari menyakiti perasaan orang lain. Kita kedah njagi lesan kita. Keranten lesan kita niki sangat berpotensi besar untuk menyakiti perasaan orang lain. Lesan kita sangat berpotensi besar untuk menyakiti perasaan orang lain. Yen kita niki menyakiti seseorang secara fisik, kita gepuk, kita mukul, kita nyakar, kita mentung dan lain-lain, niku sakitnya hanya beberapa saat. Sumpami kita nyakar seseorang, tiang niku luka. Sehari, 2 hari, seminggu, 2 minggu, tiang niku sembuh. Nah, setelah sembuh, boten bakalan merasakan sakit niku kembali. Sumpami kita mentung seseorang, tiang niku lebam, seminggu, 2 minggu, sebulan, saras. Setelah saras, boten bakalan merasakan sakit niku kembali. Tapi yang kita menyakiti seseorang kalian ucapan kita, kalian lesan kita dengan ucapan yang menyakitkan, mongko niku bakalan menjadi kenangan pahit. Mungkin kita menyakiti seseorang niku sebulan yang lalu, setahun yang lalu, 2 tahun yang lalu, atau 15 tahun yang lalu, atau bahkan 30 tahun yang lalu. Kita menyakiti seseorang niku 30 tahun yang lalu dengan ucapan yang menyakitkan. Lah, 30 tahun yang lalu niku seseorang niku sing kita sakiti bisa merasakan sakit niku kembali ketika seseorang niku mengingat ucapan kita, mengingat ucapan sing menyakitkan niku sing pernah kita lontarkan datang seorang niku. Di setiap seseorang niku mengingat ucapan niku, seseorang niku bakalan merasakan sakite atas ucapan sing kita pernah lontarkan niku. Keranten niku penting sangat bagi kita untuk menjaga lisan kita dari menyakiti orang lain. Khususnya datang orang-orang terdekat kita. Kados mriki sak rencangan, sak keluarga nih kedah saling menjagi perasaan, saling menjagi ucapan. Penyantos nyakiti perasaane rencange. Soale ucapan yang menyakitkan dugi seseorang sing terdekat dibandingkan kali ucapan menyakitkan dugi orang lain, niku sakitnya lebih besar, lebih menyakitkan dugi ucapan menyakitkan dugi orang sing terdekat dugi kita. Kula awali kalian surat Qaf ayat 12. Bismillahirrahmanirrahim. Ma yalfidu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tak ada suatu kalimat pun yang diucapkan melainkan ada di dekatnya malaikat pengawas yang selalu hadir. Ma yalfidu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Tidak ada satu kalimat pun yang terucap dari lisan manusia kecuali di situ ada malaikat yang mencatatnya.
Dadose ucapan kita niki dicatat kalih para malaikat ingkang pundi catatan niku bakalan sampai datang Allah lan Rasule. Ucapan kita niku bakalan sampai datang Allah lan Rasule. Dadose ketika kita ngomong niki kita ibarat nulis pesan ingkang pundi pesan niku kita tujuaken datang Allah lan Rasule. Sumpami sing kita ucapaken niki hal-hal perkawis ingkang sae ingkang diridhoni kalian Allah. Kita ngucapaken kita zikir, kita sholawat, istighfar dan lain-lain, mongko hal niku bakalan sampai datang Allah lan Rasule. Isi surat, isi berita niku bakalan sae. Sajak-sajak kerinduan, sajak-sajak kecintaan datang Allah lan Rasule. Tapi begitu pula sebaliknya, ketika kita niki mengucapkan perkataan sing haram, hibah utawi menyakiti perasaan orang lain, mongko niku nggih bakalan sampai datang Allah lan Rasule. Ucapan yang menyakitkan, ucapan yang menyakiti perasaan orang lain niku nggih bakalan sampai datang Allah lan Rasule. Senes namung teng pangeran tok tapi nggih teng Rasule. Keranten nenten salah setunggalipun ulama sing nate mencarai salah setunggalipun hadis mbok amal perbuatan kita niki bakalan sampai datang Rasul. Lan kita sedanten insyaallah sampun semar. Mbok kasih sayang Allah lan Rasul terhadap umatnya, kasih sayang kerinduan kecintaan Allah lan Rasul terhadap umatnya niku sangatlah besar sekali, sangatlah besar sekali, jauh lebih besar dibandingkan kasih sayang seorang ibu terhadap anaknya, jauh lebih besar dibandingkan kasih sayang seorang ibu terhadap anaknya. Kasih sayang Allah lan Rasul niku yang dibandingkan kalian kasih sayang seorang ibu terhadap anaknya niku jauh lebih besar kasih sayang Allah lan Rasul. Lan mboten enten kasih sayang terbesar teng donya niki melebihi kasih sayang seorang ibu datang yugane. Bahkan kata pensair niku mengibaratkan kasih sayang seorang ibu terhadap yugane niku bagaikan sang surya menyinari dunia, bagaikan sang surya menyinari dunia tanpa pamrih, tanpa meminta imbalan apapun. Dan boten enten sing menyangkal ibarat niku. Tapi kasih sayang seorang ibu yang begitu besar terhadap yugane niki ketika dibandingkan, ketika disandingkan kalian kasih sayang Allah lan Rasul terhadap umatnya niki mboten enten apa-apane. Kasih sayang Allah lan Rasul jauh lebih besar dibandingkan kasih sayang seorang ibu terhadap yugane. Setelah kita mengetahui mbok bilih besarnya kasih sayang Allah lan Rasul terhadap umatnya, terus kita wantun-wantune nyakiti perasaan umat muslimin. Kita wantun-wantune mengirim kabar, mengirim pesan, mengirim berita ingkang pundi isine adalah menyakiti perasaan umat muslimin. Niki mengecewakan hati baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beberapa ulama niku berpendapat bahwa dosa menyakiti hati umat muslimin, dosa menyakiti umat muslimin niku dosanya lebih besar dibandingkan menghancurkan Ka'bah. Dosa menyakiti umat muslimin, dosa menyakiti hati umat muslimin niku dosanya lebih besar daripada menghancurkan Ka'bah. Saat ini pertanyaannya sampun pinten Ka'bah sing sampun kita hancuraken. Hal niki cukuplah damel kita niki sadar mbobile kawontenan kita teng mriki niku adalah tiang-tiang ingkang penuh dengan dosa. Berarti wajib bagi kita niki untuk ngata-ngataken tobat dhateng Allah. Jatuhnya ketika enten seseorang niki sombong, berarti seorang niku jatuhnya menyombongkan pribadi sing penuh dengan dosa-dosa. Menten niku dijelaskan tentang mriki kula ngutip salah setunggalipun hadis riwayat Bukhari. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut.
Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir, falyaqul khairan aw liyasmut. Hendaklah dia berkata baik atau diam. Rasulullah mengawali sabdane kalian, man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Barang siapa yang beriman kepada Allah dan hari akhir. Setelah niku baru Rasulullah menyampaikan pesannya, nggih punika falyaqul khairan aw liyasmut. Maka hendaklah dia berkata baik atau diam. Rasulullah mensandingkan urusan lesan kalian urusan keimanan dhateng Allah lan urusan keimanan dhateng hari akhir. Niki nunjukaken bebele urusan lesan niku bukanlah urusan sing sepele. Urusan lesan bukanlah urusan sing main-main. Tapi urusan lesan adalah urusan yang sangat penting, ngantos Rasulullah niku gantungaken urusan keimanan dhateng Allah lan keimanan dhateng hari akhir kalian urusan lesan. Bahkan teng salah setunggalipun hadis lintu, riwayat lintu, hadis riwayat Bukhari pindanggian, Rasulullah wantun menjamin surga. Rasulullah wantun menjamin surga damal seseorang ingkang mampu menjaga lesane kali mampu menjaga kemaluane. Rasulullah wantun menjamin surga damel tiang-tiang ingkang kados mengganten. Niki saking pentingnya urusan lesan. Dadose yen enten seseorang niku dadose yen kita koreksi kita kiambe. Dadose yen kita niki berkata buruk. Di saat kita niki berkata buruk, berarti di saat niku keimanan kita niki sedang buruk. Ketika kita berkata buruk, berarti di saat niku keimanan kita sedang buruk. Keranten napa? Keranten ketika kita niki berkata perkawis sing buruk, perkawis ingkang haram, nyakiti tiang lintu. Berarti di saat niku kita mboten sadar, mboten meyakini bahwa Allah selalu mengawasi kita. Kita mboten sadar bahwa Allah niku mengawasi kita. Sumpami kita meyakini dan menyadari bahwa Allah niku mengawasi kita, berarti kita mboten meyakini bahwa siksa Allah, azab Allah itu sangatlah pedih. Andaikan kita meyakini niku, kita mboten bakalan wantun-wantune ngomong perkawis ingkang haram. Lan ketika kita berkata buruk, berarti kita teng mriku mboten menyadari, mboten meyakini mbok bilih mangke setiap perbuatan, setiap ucapan niku bakalan dipertanggungjawabkan wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan setiap dosa sekecil apapun ketika niku dihadapkan dengan keadilanipun Allah, mongko dosa sekecil apapun niku sampun cukup untuk mengantarkan seseorang niku menuju nerakane pangeran. Sumpami kita sadar mobile mangke niku setiap perbuatan, setiap ucapan niku bakalan dipertanggungjawabkan, tapi kita tasik wantun-wantune berkata buruk, berarti kita mboten meyakini mobile teng hari niku hari yang sangat mencengkam. Kita mboten menyadari, kita mboten meyakini bahwa di saat niku adalah hari yang sangat menegangkan, hari yang sangat menakutkan, hari yang sangat mencekam. Terus yang kita nih pengen semerap keadaan keimanan kita tingali ya nopo kita dalam menjaga lesan kita. Terus kita niki namung gak ada dua pilihan. Falyaqul khairan aw liyasmut, berkata baik atau diam. Kita namun gak ada dua pilihan, berkata baik atau diam. Seumpami kita niki napa namini ngomong sing mboten enten manfaate, niku langkung saene mending meneng. Keranten napa? Keranten ketika seseorang niku kata ngomonge, kata membicarakan perkawis sing mboten enten manfaate, mongko niku bakalan membuka peluang untuk terjerumus ke dalam perkawis ingkang haram. Niku bakalan membuka peluang untuk terjerumus ke dalam perkawis ingkang haram. Niki enten malih hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Man katsara kalamuhu
kathura saqatuhu, wa man kathura saqatuhu kathurat dzunubuhu, wa man kathurat dzunubuhu fannaru aula bihi. Man kathura kalamuhu, barang siapa yang banyak perkataannya, maka kathura saqatuhu, maka banyaklah kesalahannya. Wa man kathura saqatuhu, dan barang siapa yang banyak kesalahannya, maka kathurat dzunubuhu, maka seseorang itu akan banyak dosanya. Wa man kathurat dzunubuhu, dan barang siapa seseorang itu banyak dosanya, fannaru aula bihi, maka neraka lebih pantas, lebih layak baginya. Jatuhnya yen seseorang niku kata ngomongi, kata bacote, mongko niku seseorang niku mongko bakalan kata keplesete. Misal contoh kita napa namine dugi teng rencang kita niati sinau ngaos. Lah setelah mantun ngaos kita jagongan ngobrol-ngobrol perkawis sing mboten manfaati. Niku bakalan membuka peluang terjerumus ke dalam perkawis ingkang haram. Akhirnya kan terjatuh teng iba misal, utawi mungkin gojlokan sing kenemenan, akhirnya nyakiti perasaan rencange dan lain-lain. Terus jagongan senes boten angsal, tapi Islam niki mendidik seseorang niki jagongan sing manfaat, jagongan sing isine niki betoi nasihat-nasihat, betoi pelajaran ngoten. Islam mendidik terus ngoten. Lan hadis niki niku berlaku juga damel ucapan kita via medsos. Teng tulisan-tulisan kita teng medsos niki berlaku hadis niki. Karena dijelaskan oleh Al Imam Ghazali, final kalama ahdul lisana ini. Sesungguhnya pena itu adalah salah satu dari dua lisan. Karena niku wajib kita jagi. Yen kita niki purun neliti, ngoreksi, ngevaluasi status kita, komentar kita, status kita teng medsos, teng Facebook, mulai zaman senian, utawi teng Instagram, utawi teng WA, utawi teng pundi mawon. Tapi teng Facebook biasa sing kata kata penggunanya. Dan kita purun ngoreksi status kita, komentar kita tentang Facebook, purun ngoreksi nih, purun mulai 1 tahun yang lalu, 2 tahun yang lalu, 3 tahun yang lalu, 4 tahun yang lalu pun kita koreksi, mungkin kita bakalan menemukan komentar utawi status kita sing berpotensi untuk menyakiti perasaan orang lain. Mungkin kita bakalan menemukan status kita atau komentar kita sing berpotensi untuk menyinggung perasaan tiang lintu. Seumpami kita niki mboten menemukan status utawi komentar sing menyakiti perasaan tiang lintu, minim kita niki mungkin kita bakalan menemukan status atau komentar sing mboten betul manfaat. Sing kita niki menimbulkan rasa, aku gaya update kok ngene, gene manfaate. Cek ale temen aku kok ngene. Minim niku mungkin bakalan menimbulkan rasa kados ngaten. Yen kita purun neliti buka-buka malih medsos kita. Buka-buka malih status kita sing zaman-zaman senien, zaman-zaman alay dan lain-lain. Padahal ketika kita niki damel status atau damel komentar niku kehati-hatian kita niku lebih tinggi. Ketika kita damel status atau damel komentar niku terkadang biasane kados-kadose kita niki ketika damel komentar atau status kita mikir rumiyin, iki kante komentar opo wae. Ati komentar opo iki? Pati nggih status opo? Ini kadang mikir rumiyin. Tingkat kehati-hatian kita niki lebih tinggi ketika damel status dibandingkan kali ketika kita ngomong sehari-hari. Tapi ternyata yang kita perlu neliti, ngevaluasi status dari komentar kita, niku terkadang tasik berpotensi untuk menyakiti utawi menyinggung tiang lintu.
Lah napa malih ucapan kita sing kita niki mboten nate mikir di saat kita ngomong. Di saat kita sadari ngomong kita mboten nate mikir. Mungkin di antara ucapan-ucapan kita sing terlontar niku mungkin beberapa di antaranya niku mungkin menyinggung perasaan tiang lindu tapi menyakiti perasaan tiang lindu. Tapi kita mboten sadar karena napa? Karena mboten nate mikir sak sampune ngomong. Sadari ngomong kali sak sampun ngomong niku mboten nate mikir sehingga merasa baik-baik saja, merasa mboten berdosa. Padahal lesane niku sering nyakiti tiang lintu. Yen jejak digital, yen medsos niku weco. Sumpami kita ajenge ngoreksi, ngevaluasi status utawi komentar kita sing kirang pas niku kita saged iki kurang pas, iki mungkin menyinggung perasaan wong liya, iki mungkin nyakiti perasaan wong liya. Lah, keranten napa keranten eten datae, saged kita tingali teng riwayat, teng histori, saged kita tingali pundi sing kirang pas, pundi sing kirang sae niki saged kita tingali. Sehingga kita saged sadar pundi salahe. Sehingga kelantaran niku kita saged nobati sapa enten salahe, saged kita nyuwun ngapunten. Lah, terus ya napa kali ucapan-ucapan kita sing kita mboten gak ada data untuk mengoreksi niku. Kita mboten gak ada data, mboten gak ada rekaman untuk ngevaluasi iki bener apa ndak, iki nyinggung perasaan wong liya apa ndak. Nah, yang kita niki mboten menyesali kesalahan-kesalahan kita tentunya, monggo kita bakal dipaksa untuk menyesali hal niku nang kita akhirat. Nah, untuk meminimalisir kersane kita mboten menyakiti perasaan tiang lintu, kita kedah njagi lesan kita kedah ngati-ngati. Soalnya kadang niku enten tiyang niku lesane niku blenyek, lesane niku lunyu gampang keplesetan. Kabeh dikomentari, enten tiyang kepedesen dikomentari, sambele pedes, iya pedes kok lambemu. Nah, biasanya enten tiyang niku kabeh dikomentari, mboten sadar yen hal niku adalah berpotensi menyakiti perasaan tiang lintu. Tapi kadang enten tiyang niku bangga yang sampun menyudutkan seseorang. Mau dhek wis tak sekak wis gak iso ngomong wis. Kapok wis. Mau tak sekak wis kisinan arek. Bangga ngoten niku. Dan niku atus menganten niku kirang sae. Ngoten niku hadis selanjutnya. Maksud niku hadis selanjutnya inggih punika hadis riwayat Tirmidzi. Bismillahirrahmanirrahim. Inna rajula la yatakallamu bil kalimah la yara fiha ba'sa yahwi biha sab'ina kharifan finnar. Inna rajula la yatakallamu bil kalimah, sesungguhnya seorang mengatakan satu ucapan yang dia tidak menganggapnya sebagai ucapan jelek, namun ternyata dengan ucapannya itu dia terjerumus selama 70 tahun di dalam neraka. Inna rajula yatakallamu bil kalimah, sesungguhnya seseorang mengatakan satu ucapan la yara biha ba'san, dan dia tidak menyadari dan dia tidak menganggapnya bahwa ucapan itu adalah ucapan yang jelek. Yahwi biha sab'ina kharifan finnar, tetapi ucapan niku justru menjerumuskan seseorang niku ke dalam api neraka selama 70 tahun. Lah mungkin kita niki sering berbicara atau guyon perkawis sing napa ketinggali biasa-biasa mawon, tapi ternyata sing diguyon ini tersinggung. Lah mungkin kita nate ngalami metes mengkanten, entah niku korban atau niku napa namanya pelaku, tapi mungkin kita nate ngalami metes mengkanten. Nah kalau niku kita kedah ngati-ngati malih. Enen salah satunggalipun kejadian ini 2 minggu yang lalu. Enten kejadian 2 minggu yang lalu. Niki enten si A, si B, si C. Si A, si B, si C. Niki sak rencangan. Si A, si B, si C ini sak rencangan. Lah, si C ini nggak ada pacar. Waduh, ada pacar ya. Lah si C ini nggak ada pacar, seorang polisi. Seorang polisi nembe melebet kepolisian. Lah, si B, si C ini gak ada pacar seorang polisi. Mantan niku si B ini ngomong teng grup
"Hei, aku mau kepethuk pacare si C. Aku mau kepethuk pacare si C, nggawe seragam polisi ambek nggawa tembak. Aku mau kepethuk pacare si C nggawe seragam polisi ambek nggawa tembak." Nah, si A ningali niku komentar. Manten niku si A niku komentar, "Haha, nggawe seragam polisi koyo teroris ae." Wok ngoten. Enten WK-WK-ne ngoten. Lah berarti si A niki guyon niate. Lan si B niku nggih nganggep niku guyon, si C pun nganggep niku guyon. Tapi dilalah si C niki, si C sing pancare polisi niki, niku nge-screenshot percakapan niku, men-screenshot percakapan niku. Duka napa motivasine, napa sing ndadosaken si C ning nge-screenshot niku, mungkin niate guyon pisan, manten niku dikirimaken teng pacare sing polisi niki. Akhirnya si polisi niki ningali niku. Dan ternyata si polisi niku mboten terima. Mboten terima. Oh, aku oleh seragam iki mati-matian kok mbok ilokno kok teroris. Lah ketingale niki guyonan sing biasa, tapi ternyata lan mungkin ketika kita ningali niki mungkin bagi kita nggih biasa, tapi bagi si polisi niki mungkin dia punya alasan yang kuat untuk nopo tersinggung. Mungkin keranten cita-citane mulai alit niki pengen dados polisi, sedang dadi polisi niki dilokaken teroris, mungkin tersinggung. Utawi mungkin keranten besarnya kecintaan teng lembaga kepolisian, akhirnya meskipun diguyoni titik mawon niku tersinggung. Nah, akhirnya niku berbuntut panjang pun niku. Akhirnya berbuntut panjang. Akhirnya ngantos niku si polisi niku lapor ke komandane, dan si polisi ini ngedeni si A karena mboten paham hukum, didendeni ajenge dituntut dan lain-lain. Tapi alhamdulillah intinya niku damai. Niku si A ngantos nangis-nangis waktu niku. Lah, andaikan tetapi teng mriki bukan berarti kita mboten asal guyon, tapi yang kita guyon iki kita tingali target men kita. Kita kinten gampang tersinggung mboten. Lek gampang tersinggung kita kedah ngati-ngati. Lah niku akhirnya si A niku nangis-nangis yo ngapunten. Andaikan si A niku njagi lesane, mongko mboten bakalan kedadosan hal ingkang kados mengatakan niku. Mboten bakalan ruwet kados mengatakan niku. Pun saniki tips kersane kita niki mboten nyakiti perasaan tiyang lintu. Niki Rasulullah nanti ngendikan, Rasulullah bersabda, Bismillahirrahmanirrahim, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, langsung intine mawon, wa idza hotibta faskut, wa idza hotibta faskut, wa idza hotibta faskut, wa idza hotibta, dan ketika kamu marah faskut maka diamlah, wa idza hotibta, dan ketika kamu marah faskut maka diamlah, wa idza hotibta, dan ketika kamu marah maka diamlah. Rasulullah mriki ngendikan bahwa ketika kita marah kita diutus untuk diam. Keranten napa? Ketika kita niki marah, hasrat keinginan kita untuk menyakiti perasaan yang lintu niki sangatlah besar. Ketika kita niki marah, hasrat keinginan kita untuk menyakiti tiang lintu niki sangat besar. Contoh misal kita diloaken, wedhus kon. Lah, ketika kita diloaken ngoten kita ngamuk. Nah, hasrat keinginan kita untuk menyakiti niki besar. Apa iki sing luwih elek teko wedhus? Babi kon. Lah niku hasrat keinginan kita niki besar ketika kita marah. Karena niku Rasulullah untuk mengantisipasi menyakiti perasaan orang lain kita diutus untuk diam. Mantun niku tips nomor kali nggih kados wau, hadis sing awal wau, untuk pilih kita diutus untuk berkata baik atau diam. Ketika seorang niku berkata baik atau diam, mongko jelaslah tiang niku bakalan terhindar dari nyakiti perasaan tiang lintu. Dan ketika seseorang umat muslimin, umat muslimin ini menjalankan hal niki, mongko umat muslimin niku bakalan tenang uripe. Bakalan ketinggal mulya, ketinggal wibawa. Nah,
sakniki niku ketinggal rusuh, teng zaman sakniki ketinggal rusuh, ketinggal tukaran tok, keranten medal dugi hadis niki. Terus ketenangan, kedamaian niku ada di dalam ajaranipun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan kerusakan, kehancuran niku berada pada saat kita meninggalkan ajaranipun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lan Rasulullah pun niku adalah sosok ingkang sangat menjagi perasaan tiyang lintu. Rasulullah niku adalah sosok pribadi ingkang sangat menjagi perasaan tiyang lintu. Mboten enten seseorang sing mampu mengalahkan Rasulullah dalam hal menjaga perasaan tiyang lintu. Rasulullah niki dalam menjaga perasaan lintu ngantos memperhatikan diksi kalimat, diksi kata sing bakalan dipakai dalam berkata. Nanti salah setunggalipun wedal Rasulullah niki menjelaskan datang sahabate tentang karakteristik 70.000 orang yang masuk surga tanpa hisab. Rasulullah menjelaskan tentang ciri-ciri 70.000 orang yang masuk surga tanpa hisab. Ketika Rasulullah sampune menjelaskan tentang 70.000 orang, ciri-ciri 70.000 orang yang masuk surga tanpa hisab, sahabat Ukasa niki tanglet datang Rasulullah. Ya Rasulullah, napa kula termasuk golongan tiyang niku? Rasulullah ngendikan, iya Ukasa, sampeyan termasuk golongan niki. Mantun niku enten malih sahabat sing tanglet. Ya Rasulullah, pripun kali kula? Napa kula nggih termasuk golongan tiyang niki, golongan tiyang sing masuk surga tanpa hisab? Rasulullah ngendikan jawab, sampeyan wis didisi Ukasa. Sampeyan wis didisi Ukasa. Maknane jatuhnya sampeyan awakmu duduk termasuk golongan niki. Sajatosé maknane kados mengkanten, tapi Rasulullah memilih diksi kalimat sing halus kersane tiyang niku mboten tersakiti. Rasulullah ngendikan sampeyan wis didisi Ukasa. Rasulullah mboten ngendikan awakmu duduk golongan iki. Tapi Rasulullah menggunakan diksi sing halus kersane mboten menyakiti tiyang niku. Lan ate malih salah setunggalipun wedal Rasulullah niki dijamu kali seseorang. Niki enten dua versi. Niki enten sing mengkisahkan bahwa Rasulullah niki dijamu kali tiang kafir, enten sing mengkisahkan Rasulullah dijamu kali sahabat sing miskin. Gitu pendet mawon misal anu nggih sing sahabat sing miskin. Rasulullah nanti dijamu kali sahabat sing miskin. Rasulullah dugi kali sahabat-sahabate. Dugi teng griyane monten niku sahabat sing miskin niki niku menghidangkan anggur. Lah Rasulullah nedo hidangan niku. Lah Rasulullah niki nggak ada kebiasaan ketika Rasulullah niki berkunjung datang griyane seseorang, ketika dihidangi hidangan, Rasulullah niki ngajak sahabat-sahabate untuk dahar sareng. Nah, di saat niku waktu kejadian niku Rasulullah niki nelasaken anggure sedanten kiyambekan. Anggur niku ditelasaken sedanten kali Rasulullah, ditelasaken kiyambek. Mboten ajak-ajak sahabat, mboten tawa-tawa sahabat. Sahabat bingung, dungaren iki Kanjeng Nabi kok gak tawa-tawa. Akhirnya sak sampune kundur dugi inggirane sahabat sing miskin niku, sahabat sing tumut kali Kanjeng Nabi niki tanglet datang Rasulullah, datang Kanjeng Nabi. Ya Rasulullah, tumben panjenengan kok mboten tawa-tawa teng hidangan wau. Biasanya jenengan niki tiap enten hidangan ngajak-ajak dahar sareng. Warwa sahabat, mau iku anggure iku kecut. Anggure mau iku kecut. Aku wedi lak aku ngajak sampean mangan niku, aku wedi sampean niku ngerenyutno wajahe sampean. Aku wedi sampean ngerenyutno nopo bahasane saya. Wajahe mboten eco ngoten lho. Mengekspresikan kekejutan niku teng mukai jenengan. Nang mukai sampean. Aku gak pengen menyakiti perasaan wong sing nyambut aku iku. Wong mau iku wis bahagia ndelok aku endo
karo lahap. Aku gak pengen nyakiti perasaan iku dengan wajah zaman sing ekspresikno kekejutan. Lan aku wedi zaman kok maedu wong iki hidangan gak enak kecut dihidang Rasulullah. Aku wedi zaman negur sahabat iki sehingga kok melukai perasaane sahabat iki. Aku gak gelem iku terjadi. Mangkane anggur kabeh iku mau tak pangan dhewean. Niki ya lagi bener Rasulullah dalam menjaga perasaan orang lain. Lan nate malih salah setunggalipun kejadian Rasulullah kali Sayyidatina Aisyah. Sayyidatina Aisyah niki nggak ada kebiasaan nyiapaken minuman damel Rasulullah. Nyiapaken minuman damel Rasulullah. Salah setunggalipun wedal lan kebiasaan Rasulullah ketika beliau minum, Rasulullah niki menyisahkan setengah gelas. Rasulullah minum setengah gelas dan menyisahkan setengah gelas sisae. Keranten Sayyidatina Aisyah niku demen, niku seneng tabaruk datang sisa air minumnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah salah setunggalipun wedal Rasulullah niki ketika dihidangkan minuman kali Sayyidatina Aisyah, niku minuman niku diglek sedanten, ditelasakan sedanten sak gelas. Sayyidatina Aisyah ningali kejadian niku sedih. Keranten apa? Keranten mboten saged tabaruk, mboten saged ngalap barokah, mboten saged ngalap berkah dateng bekas minume, sisa minume Rasulullah. Lah, wonten niku Sayyidatina Aisyah niku ningali gelas sing sampun kosong niku. Ditingali tasih enten sisa sekedhik, enten sak tetes. Dereng dikorai. Wonten niku sisa niku didolit kali Sayyidatina Aisyah diraosaken. Ternyata gelas niku asin. Wakil Sayyidatina Aisyah, ya Allah, aku wis ngecewakno Kanjeng Nabi rek. Terus ketika sadar niku Sayyidatina Aisyah mular melajeng dhateng Rasulullah, melajeng dhateng Kanjeng Nabi nyuwun ngapunten. Ngapunten ya Rasulullah, kula kelintu nyalap garam dhateng minumanipun panjenengan. Rasulullah menyambut Sayyidatina Aisyah niku kali senyuman indah wajanipun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah nelasaken sedanten minuman niku senes keranten napa, tapi keranten menjaga perasaanipun Sayyidatina Aisyah, kerasane mboten kecewa, mboten merasa bersalah dan lain-lain. Rasulullah menghargai pelayananipun Sayyidatina Aisyah. Niku akhlakipun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun keranten mudhale sampun sonten. Kita jaga api rumiyin yang asal kita nih, ngawas sonten kita niki. Mugi-mugi kita saged njagi lesan kita dugi nyakiti tiyang lintu. Mugi-mugi Allah ngehiasi lesan kita kalian zikir, kalian salawat, dan ngehindarakan kita dugi perkawis ingkang haram. Amin. Dan mugi-mugi kita diparing kecintaan datang Allah, kecintaan datang Rasulullah, sehingga kita dicintai karena Allah dan dicintai karena Rasulullah. Mugi-mugi kita menarik nomor ingkang barokah, kemenaran rezeki ingkang barokah, kemenaringan sehatul afiat, kemenaringan bersih malan, kemenaran berjauh husnul khotimah. Amin amin Allahumma amin. Al-Fatihah. Mubile kula kata kelepatane kula nyuwun pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.